So, welcome everyone to this week's Jim Street Live webinar for our Japanese community. こんばんは。本日のジムストリート日本語版のウィークリーライブウェビナーにようこそお越しくださいました。So today it's our starter webinar, which is, the perfect opportunity if you're a beginner and you would like to learn more about Jim Street, the first financial district in the Metaverse, what it's all about, and what's in it for you. 本日は新規登録者向けのスターターウェビナーとなっています。これは新規登録者の方で、私たち、世界初の、What were we the world first of? We are the first financial district in the Metaverse. メタバース、世界初の金融メタバースの私たちについて、よりたくさん知りたいという方向けのスターターウェビナーになっています。Yes, and of course, by the end of this presentation, you will probably understand what we mean when we say the easiest way to experience finance. そして本日のウェビナーの最後には、皆さんがきっと私たちが言っている金融を経験するための最も簡単な方法というキャッチコピーの意味がわかると思います。So you already heard me say we're the first financial district in the Metaverse, which brings up the question, since everyone seems to be talking about the Metaverse, what's behind it? Is it only a hype? ここで私たちが世界初の金融メタバースということですが、皆さんの話題に今ではよく上がるこの噂のメタバース、それについて皆さん、これが実際に本当は古代広告なのか何なのかお伝えします。Now, of course, we clearly do not think that this is just a hype, otherwise we wouldn't be doing it, but we're also going to bring up someone whom we believe serves as a good proof that there's more to this. もちろん私たち自身はこの、メタバースというのがただの古代広告ではない、ハイプではないと考えていますが、そのことで、特に、同じような意見を持った、著名人を挙げます。So we like to mention a quote by this man, Mr. Kevin O'Leary, a famous entrepreneur and investor who has also invested himself into cryptocurrencies. So he knows quite a thing. ここで出てくる、ケビン・オレイリーさんの、名言を挙げて、彼はこのメタバース DeFi の世界について、とてもよく知っている方です。彼の言葉をピックアップします。Now here comes this man, Mr. Kevin O'Leary, saying that NFTs will become bigger than Bitcoin because of their ability to record property ownership. ケビン・オレイリーさんが言うには、NFT は不動産所有権を記録することができるため、ビットコインよりも大きく成長するでしょうと言っています。And what NFTs have got to do with Metaverse, we're also going to cover this, of course. そして NFT がメタバースとどういう関係があるのかということについても、お話しします。And to put things into perspective, if you look at the Bitcoin chart throughout the past decade, you can see that it's more than 86 million% growth. And now here comes someone saying that NFTs will be even bigger than Bitcoin. そして過去10年間のビットコインの成長の推移のグラフを見ますと、それが8600万%もの急激な成長を遂げていることがわかります。But it's not just one person, with a quote like this saying that Metaverse is a huge market. Investment banks such as Morgan Stanley have also stepped up already as they see a $1 trillion Metaverse market. そして先ほどの名言ですが、これは彼一人が考えている発言ではありません。モルガン・スタンレーなど投資銀行も同様にこのメタバースを大きな成長する産業だと見ていて、モルガン・スタンレーによると、これは8兆ドルにも及ぶ巨額な産業になると見ています。And when Facebook kicked off its metaverse journey, you can see that they were willing to invest $10 billion into the development of their metaverse, and they've even changed their company name from Facebook to Meta. そして Facebook がメタバース産業に乗り出した際には、100億ドルもの大きな投資をし、そしてその名前を Facebook からメタに完全に切り替えるということも起きました。
So what can you actually do in the metaverse? As you can see, the metaverse will change the world as we know it today. It will combine and merge all industries in the virtual world. では、メタバースでは実際に何ができるのでしょうか。メタバースは世界を変えます。仮想世界のあらゆる産業が統合され、融合されるでしょう。And yeah, what kind of industries? We've also put that here on that slide. So there's gaming, shopping, business, education, entertainment, and of course, finance. And this is where Jim Street, the first financial district in the metaverse, will come into play. では、メタバースではどのような産業が統合される見込みなのでしょうか。これにはゲーム、ショッピング、ビジネス、教育、エンターテインメント、そしてファイナンス、金融、私たちが世界初の金融メタバースということもそこにつながっています。And to show you that we're not by far not the only one, or Facebook is not the only company who is invested in the metaverse, you can see on this slide right here how many companies are already getting involved. So the big players, they're all already in. そして我々がメタバースに参入している唯一の企業ではない、そして Facebook が唯一の企業ではないという例のために、こちらのスライドにあるのが、メタバースにすでに参加しているビッグプレイヤーの一覧になります。And then let's have a look at the foundation of every metaverse, which is the virtual land or metaverse land. And that's also where we will now link back to the NFTs that we've just heard Mr. Kevin O'Leary talk about. では、ここでメタバースの基礎となるバーチャル土地、メタバースランドについて見てみましょう。これが先ほどの NFT とメタバースの関係にもつながります。So the foundation of every metaverse, it's always the virtual land. That's where everything, takes place, and the metaverse, the virtual world that the metaverse actually is built upon virtual land. メタバースの基礎であるバーチャル土地、そこでメタバースのすべてが起きています。And here you can see just a few examples what people and companies are already doing or how they're utilizing their virtual land in the metaverse. こちらのスライドでは人々、企業がメタバースの土地をどのようなことに有効活用できているのか、見ることができます。And when we look at the value of the virtual land over the past meanwhile 6 years, you can see that it has, greatly gone up in value. そして過去5年間、6年間でのバーチャル土地のバーチャルランドの価値がどのように推移したのか、このように大きく価値を上げていることがわかります。And to understand what Mr. Kevin O'Leary was talking about when he says NFTs will be so big because of their ability to record property ownership, well, virtual land is just an example for property ownership. そして先ほどケビンさんが言っていた NFT はその土地の所有者を記録することができるためビットコインよりも大きく成長するだろうと言われているのがここでつながります。And again, here's proof that, it's not just us, making up these numbers. When you go out there to do your own research, you can type into Google, metaverse $1 million deals. You can find for yourselves articles like this that will show you that individuals or companies have already been willing, and they have actually done so, paying millions of dollars to acquire virtual land and virtual worlds. そして先ほどから私たちが話している話の証拠として皆さんもぜひググってみてください。Google で例えばメタバース、数百万ドルの取引などと検索すると実際にニュースいろいろなアウトレットから、企業や個人がそのような大金を投資してメタバースが動いていることがわかります。And yes, we've put this headline here, asking the question, are people crazy to buy virtual land for millions of dollars to raise, awareness? こちらのスライドでは、スライドの題名として、この何百万ドルもする仮想不動産を買うなんてみんな頭がおかしいのとあります。
However, instead of asking, if people if they're crazy to buy virtual land for such amounts, I would first acknowledge the fact that this is happening or that it has happened, and then ask the question, well, why would they be willing to pay these amounts of money to acquire virtual land? ここで私は、まずはじめに彼らがおかしいのかどうかではなく、その前に仮想不動産が何百万ドルもの価格で売買されているというその事実を皆さんが知ってほしいです。実際にそれが今起きている、そして過去から起きてきたこととして、そしてその次になぜ何百万ドルもの価格で仮想不動産が売買されているのか考えてみてもらいたいです。All right, but before we get back to this, let's have a look at virtual reality that also plays a major role when it comes to accessing the metaverse via VR. 次に、メタバースにアクセスするために必要なバーチャルリアリティ VR のお話をします。And as we can see here, also the usage of virtual reality or the number of VR users is growing drastically each year. ご覧の通り、バーチャルリアリティのユーザー数は毎年、格段に大きくなっていきます。So when you look back since 2021, you can see that the worldwide number of VR users is more or less doubling each year. So it's like an exponential growth curve. こちらのグラフの通り、2021年から2024年の、想像まで合わせますと、ほとんど毎年、そのユーザー数が2倍になっていることがわかります。So we have learned that investment banks, they see a $1 trillion metaverse market. そしてここでは、数兆ドル、投資銀行によると数兆ドル規模の、巨額な産業であることが分かりました。We know that people were willing, or are willing to spend millions of dollars to acquire virtual land. そして次に、個人が、そして企業が、その仮想不動産のために何百万ドルも支払っていることが分かります。And we also know that, accessing the metaverse via VR, we're also looking at exponential growth. そして、メタバースへのアクセスのためのバーチャルリアリティ、そのユーザー数も、格段に伸びていることが分かります。And now it brings up this question, and again, this is where we will now start to link back to what we do here at Jim Street. What's needed for this ecosystem to work? ここで私たちのビジネス、ジムストリートに戻りますが、このために、これが機能していくためには実際に何が必要なのでしょうか？ And yeah, if you think about it from the financial perspective, as we said, Jim Street, the first financial district in the metaverse, we are looking to provide you with a way to be able to experience finance in a completely new way like never before. このことを金融的な見方で見ますと、私たち世界初の金融メタバースであるジムストリートの見方では、私たちはそのために皆さんがこのようにメタバースに入り、金融をどのようにして経験することができるのか、そのような経験を提供することができます。All right, so to quickly sum it up, we now know the term metaverse, what that is, and we've learned how it's going to change the world. Now the question is, what opportunities are opening up for companies? ここまでの話を求めますと、メタバースという言葉の意味をお話ししました。そしてメタバースがこの世界をこれから先未来にどのように変えていくのかを話しました。そしてその次に企業、個人にはこれからどのようなチャンスが、機会が広がっていくのかお話します。And then we will also cover the question how you can participate in this fast-growing technology. そして皆さんがこの急速に成長する技術にどのようにして参加することができるのかお話しします。Now, we want to use this example right here of Alpaca Finance, which is a decentralized finance
protocol. 私たちはこの例を使ってお話します。アルパカファイナンスというのが、DeFi の取引プロトコルになります。So Alpaca Finance is actually our first business partner whom we started working with together. And a decentralized finance protocol basically allows you to deposit your cryptocurrencies to earn an interest on them. この中央集権でないアルパカファイナンスは、皆さんが投資し、そこにあるお金から、皆さんが年利を受け取ることができるという仕組みになっています。So it's somewhat like an advanced savings account, you know, in a decentralized finance way. However, if you want to make use of it, if you don't know how to get started and you come to this website of Alpaca Finance, I would guess that it's rather difficult for you to find out, you know, how to use this DeFi protocol. これは投資銀行口座と似たような働きをしていますが、これを皆さんが正しく使用するためには、少し難しい点があります。So even though you would like to, participate in it and take advantage of these interest rates that you can earn here, you may, just be frustrated and give up at the end because it's just too complicated. 皆さんがこの DeFi 分散型金融に興味があり参加したいと考えていても、この素晴らしい年利を受け取りたいと考えていても、まずはじめに参加するには、このページから数値がよくわからないなど、参入障壁がある程度あります。And now imagine this. Right now, we're looking at Alpaca Finance's website. That's their way, how to access the DeFi protocol and interact with it to use their products. ここでまず、これがアルパカファイナンスのホームページで、ここから皆さんは、参入する手続きを始めることになります。Now, what if you could just put on your VR glasses and dive into the website or the DeFi protocol of Alpaca Finance, like as if you were going into the branch, of your local bank, where you could actually go there and talk to someone, ask them about how their products work and how you can get started. ですが、ここで想像してみてください。先ほどのよくわからないホームページでスタートする代わりに、皆さんが VR メガネを使ってアルパカファイナンスの DeFi プロトコルのその世界の中に実際に足を踏み込み、銀行の支店に行くような感覚で、そこのアバター、人と対話し、どのようにして参入することができるのか、実際にお話を通して、情報を得ることができるという世界があります。And it may still be a little bit difficult to imagine it from today's perspective, but if you think back 10, 15, 20 years, could you imagine that every person on this planet would own and use a smartphone in their everyday life? このようにメタバースを今現在に皆さんが想像するのは難しいと感じるかもしれませんが、同様にたった10年、15年前にすべての人がスマホを持ち歩くようになるなんて皆さんも想像できなかったかと思います。And that's always the thing when you're like at the beginning of a new technology, a new trend that's just starting to unfold. Yes, it takes some imagination, but later on, when it has unfolded and you have been with it, from the very beginning, the benefits are so much greater. それが常です。このような新しいトレンド、新しいテクノロジーが始まったばかりの際には、それらを想像するのがとても難しいと思いますが、それが時間が経ち、そのテクノロジーが浸透した際には、初期に参加していたことがどれだけ大きなアドバンテージにつながっていたのかが、その時にやっとわかります。And now, to show you that this is not just something that we're talking about here, let's look at our prototype version of the Jim Street Metaverse that's already available. And some of you that may be here today in this webinar that were able to attend our recent live event in Japan, you already
know this and you may have been able to see it and experience it for yourself. For everyone else, I will just show it to you here in the presentation. そしてここまでの私の話が、ただの机上の空論ではないということをお見せするために、私たちがすでに持っている、すでに、機能しているプロトタイプをお見せします。このプロトタイプは、本日のウェビナーに参加している皆さんの中にも、日本で行われたライブイベントに参加し、実際に見て、その世界に入り、経験した方もいると思います。まだそれを見ていない方は、その動画を今お見せします。So we're now seeing one of our Metaverse experts. His name is Nikki from our Metaverse company. And we can see here on the screen next to him what he is currently seeing there within his VR glasses. 今こちらに映っているのが私たちの同僚で、メタバース企業のエキスパートのニキです。右側に映っているのが彼が VR メガネを通して見ている世界の映像です。And also keep in mind that this is still a prototype version, meaning that when we're completely ready and to go live with the Jim Street Metaverse, it will look yet so much better and you will be able to completely interact with your environment. そしてこれは未だにプロトタイプの映像になります。これが実際に、指導した際には、皆さんがより経験しやすい、実際に、触れ合うようなことができる、形になります。So right now what we're seeing here, that was the outside view, and now we are inside our vault building, which we just saw on the previous screenshot. 先ほどが建物の外の映像でした。こちらが先ほどお見せしたボルトの建物の中の映像になります。And again, that's our vision of what Alpaca Finance's website might look like from the inside. And via the Metaverse and VR technology, you have the chance to dive into their website, to interact with consultant avatars, ask them questions, and learn how to get started that way. このようにウェブサイトで見るようなサイトのその世界に入り、コンサルアバターなどと対話し、情報を得ることができるようになります。So, if you had the choice, you want to get started with DeFi, would you rather come here to the website where you're completely alone, you don't know what to do, and there's no one who you could ask questions to help you? そこで皆さんがこの DeFi に参入する際には、このような難しいウェブサイトで一人で始めて、よくわからない難しいスタートをするのか、私たちと一緒に先ほどのアバターなどのメタバースの世界から始めるのか、どちらがいいでしょうか。Or, if you had this option, would you prefer to dive into the website, into Alpaca Finance, go to the service desk, ask the consultant avatars all your questions, and let them, introduce you, explain to you how the products work and help you get started? きっと皆さんもこのようにメタバース内に入り込み、アバターに質問し製品のことを細かく聞くことができる、そのような世界の方が楽だと思います。And this is the VR experience that we can provide via the metaverse. But that's of course not just your benefit, but that's also what we can provide our business partners to deliver this whole new customer experience. これが私たちが皆さんに提供できる VR 経験になります。メタバース内での経験になります。これは皆さんに提供できるだけでなく、私たちのビジネスパートナーにも同じことが言えます。そのようにして、より良いカスタマーエクスペリエンスを提供することができます。And yet again, we've seen these examples. Now you have seen our vision of what we are planning to do with the virtual land in our metaverse. そしてこちらから私たちが実際に私たちのメタバースのバーチャル土地でどのようなことをプランしているのかお見せします。Now, there are more use cases though, and one that we want to talk about here is also the possibility of advertising in the metaverse. それらの使用例は
さらに広がります。ここではメタバースにおける広告の可能性をお見せします。Now, I'm sure that every one of you knows these billboards. They're all over the place, basically everywhere. When you walk around in the city, you drive down the highway, or you wait at the bus station, wherever there's an opportunity to put up a billboard for companies to advertise, you can be sure that they're using it. 皆さんもこのような看板広告は見たことがあると思います。街中の至るところに、小さなスペースを活用してでも、企業はこのように看板広告を出したがります。Right? And companies are paying, excuse me for using this word, shitloads of money to place their advertisement on these billboards. And of course, the more traffic there is in certain places, the more expensive it is to place your ad here as a company. そして企業は大金を払ってこのような看板広告を出し、皆さんに、より注意を引きつけようと、お金を払っています。And now we have already seen this in the video clip. Maybe you have paid attention to these billboard ads that we can also provide our customers with in our metaverse. 先ほどの動画でお気づきの方もいるかと思いますが、このように私たちのメタバース内でも看板広告を掲げることができます。Now, I just said customers. Of course, I mean business partners whom will be able to advertise here. ここでいう顧客というのは、広告を出すのは私たちのビジネスパートナーになります。And now get this. If you're a company, you want to utilize billboard ads. Remember, depending on how crowded a place is, based on the traffic, you are paying more for your advertisement, usually on a monthly to, like weekly to monthly or so basis. ここで皆さんが、広告を出したいビジネスだとします。皆さんは、ここがどれだけ忙しい小さなスペースでも、そのスペースを活かしたいと考えています。そのスペースの閲覧数などによって、大金を払って看板広告を出すことになります。So placing your company ad on a public billboard in a crowded place can quickly add up to tens, hundreds, maybe even millions that you would have to pay every month or every year for your advertisement. そのようなことから、いつの間にか企業は、1万、10万、いつの間にか100万単位の、100万ドル単位のお金を毎月毎年広告に支払うことになっています。And now let's come back to this question. Imagine as a company, if you'd be able to own the place where you put your billboard ad for a one-time payment, and you would never ever have to pay for your advertisement there again, would it be worth millions of dollars? ここで想像してみてください。このように毎月毎年看板広告のためにお金を払う代わりに、1回きりの支払いで、看板を購入することができたら、それは魅力的ではないでしょうか。All right. And now let's move forward to the next part of our presentation, which is to cover the question if we're actually able to deliver upon our promises here. では次のスライドに進みます。ここでは私たちが実際にこれまでの約束を果たすことができるのかに着目してお話しします。And well, the answer, you can basically see it here. We have our own in-house development team. Those are people, engineers, graphic designers, UX, UI, so website programmers and designers. So everything that's needed to get this project realized, we have our own hired staff to do the job. これは見ての通り、私たちの社内開発チームが達成してくれます。私たちの社内開発チームにはグラフィックデザイナー、UI エンジニアなど、この私たちの目標を達成するのに必要なすべてのエンジニアを雇っています。So, because we also have another team that we're going to look at a few more slides further down. This is our, let's call it the back end and front end team, everything website and, programming code related.
後に別のチームを紹介しますが、このチームが私たちのバックエンド、フロントエンドなど、コーディング関係のすべてを達成してくれる社内開発チームになります。And you can even visit our offices. So our Metaverse office that's based in Dubai, you can see here we had a leadership meetings there. And in Yerevan, in Armenia, that's where our development office is based. And both of them, are open to be visited for if that's what you would like to do. そして私たちのオフィスはドバイとイエレバン、アルメニアに存在します。私たちのジムネットワークのオフィスがドバイに、そして開発チームのオフィスがイエレバンにあります。皆さんも、もしも私たちのオフィスを訪ねてみたいということがありましたら、訪ねることができます。Now, of course, it doesn't mean that you can just come by, ring the doorbell, say, hey, here I am, can I see your office? But you are going to learn towards the end of this presentation how you would actually be able to come here and visit us and get to know us personally. もちろん、ある日突然の訪問は難しいかもしれませんが、私たちを通してそのような機会を設けることができます。Right? And here on this slide, we just put together some of the company logos of the business partners that we have already partnered up with, who have already, joined the Jim Street Metaverse to be part of this journey. こちらにある一覧が私たちのジムストリートメタバースにすでに参加してくれている企業とパートナーたちのロゴになります。And yet another very important part, these are also two of our business partners that we have just seen on the previous slide, Certic and PackShield. Those are auditing companies who are checking all our smart contracts. So basically the code that's running our platform is externally checked to ensure everything is working correctly. こちらの私たちのビジネス、先ほどのスライドにありましたビジネスパートナーに含まれる2つのビジネスパートナー、サーティックとパックシールドです。この2つの会社は外部の監査会社で、彼らが私たちのスマートコントラクトを、監査してくれています。このように私たちのすべての基盤となるスマートコントラクトは外部の監査機関によってしっかり監査されています。And in case you're wondering now, why are we showing these like Gym Network screenshots here? Gym Network, that was our DeFi project that we started out with before we merged it into Jim Street, our Metaverse project. ここでなぜジムネットワークのスライドを見せているのかとなるかもしれませんが、ジムネットワークというのが私たちのメタバースビジネスを開始する前の DeFi プロジェクトの名前でした。Now, to do some more trust building for you, here we just want to show you that we have successfully attended the Crypto Expo in Dubai last year, 2022. より皆さんの信用をもらえるように、このような例もお見せします。去年のドバイでの、仮想通貨のクリプトエクスポにもこのように参加させていただきました。And here you can see our system lead designer, Alberto Mera, join a public panel discussion about how can DeFi make it to mainstream. That's, of course, also one of our main objectives. Therefore, it was a great opportunity for Alberto to join this public discussion there at the Crypto Expo. ここで私たちの、この写真の一番右にいるのが私たちのシステムリードデザイナーであるアルベルトです。彼もこのように、どのようにして仮想通貨、暗号資産がよりメインストリームに入れるのかというパネルディスカッションに参加してくれていました。私たちの目的も同じようなところにありますので、これはとても有意義な時間になりました。Right here next to him, we have Jordan Markov, the CEO of our Metaverse company, ImmerseFX, talking to, some prospects right there at our booth. 彼の隣にいるのが私たちのブースにいる、IMFX、私たちのメタバース企業の CEO である、ジョーダン・マルコフさんになります。And what you cannot quite see here on this picture, so we will take one step further away so that you can see how packed our booth was, because everyone there at Crypto Expo Dubai seemed to want to learn, about the Jim Street Metaverse, so that we had a big crowd always surrounding our booth there.
先ほどの写真では見えなかったので、一歩下がった写真をお見せします。このように私たちのブースはずっと、たくさんの人に埋め尽くされていて、ジムストリートのブースは、たくさんの人の関心が集まるものとなりました。In fact, it was at the end that much successful that we won the most innovative DeFi project 2022 award there at Crypto Expo Dubai. Here you can see our CEO Frank, proudly hold it up. And to the right, we have taken our team picture with every one of us who was there at Crypto Expo. そのことを実証、表してくれるものとして、私たちはこの年の2022年、最も革新的な DeFi プロジェクトの賞をいただきました。左側の写真には CEO のフランクが誇らしげにその賞を受け取っています。右側にはこの、ブースに参加した、私たちのチームの写真になっています。All right, and now you've just heard me mention him. Therefore, let's jump to this slide, our Metaverse in-house company. We just saw the CEO of ImmersiveX, Mr. Jordan Markov. And if you're regularly attending our live webinars, you have already seen him at least once or twice because he has also attended our live webinars as a special guest 2 times before. You can watch the recordings on our YouTube channel also to get to know him and his company more. 先ほどお見せしましたメタバース企業 IMFX のCEO、ジョーダン・マルコフさんは、すでに私たちのこの時間のウェビナーにも2回参加してくれていますので、毎週参加してくれている皆さんの中には1、2回彼をすでに見たという方もいると思います。まだ、その際に参加できなかったという方は、もちろん YouTube からそのスペシャルゲストとして彼が参加してくれていた時の、録画も上がっています。Just as a side note, Sora, if I tend to make too long sentences, just remind me, please, to keep it short. Thanks. If it's okay, I will just continue like this. You're good. All right, man. So back to where we are. Now, ImmersiveX, that's our in-house metaverse company. Remember, we have our development company over in Armenia. ImmersiveX is located in Bulgaria, and they're actually a movie visual effects company, a company that's specializing in visual effects for movies such as Hollywood blockbusters as the ones that we can see here on this slide. では、この IMFX、メタバース企業の IMFX のお話ですが、先ほどお見せしたのが私たちの開発チーム、アルメニアにベースしている、開発チームでした。この、メタバース企業 IMFX はブルガリアの会社で、彼らは実は映画のビジュアルエフェクトを担当する企業でした。彼らはこちらにありますような映画のビジュアルエフェクトをこれまで担当してきました。Now, right here, this is just one slide to give an idea of, what they do there at ImmersiveX. So here are some examples how they make, the movies look great, how visual effects are applied. So there's the 3D raw version, and below you can see the final version in the movie after they added their visual effects. これは例として彼らのこれまでの仕事のスライドですが、仕事を紹介するためのスライドですが、このようにして映画のビジュアルエフェクトを彼らは作ってきました。3D バージョンから始め、ビジュアルエフェクトを組み立てていき、右下の最終的なファイナルバージョンになります。And let me jump back here one more time because I want to bring your attention right here to this movie, The Mechanic, with action star Jason Statham, whom they have also worked with. こちら左上の、例えばこちらの映画、メカニック、ジェイソン・ステイサムが主演していた映画にも、参加していました。And here you can actually, I love this example because it illustrates very well of what they're capable of doing. You see Mr. Jason Statham here in their studio hanging down from this wall, and that's the movie scene after ImmersiveX has applied their visual effects to it. これがとてもいい例になりますが、彼らの実力を見せる、いい例になります。
このように最初はジェイソン・ステイサムが彼らのスタジオで撮っているところから始まり、彼らのビジュアルエフェクトを加えますと、右下の最終的なバージョンになります。So next time you watch that movie, The Mechanic, and you see Jason Statham slide down that building, keep in mind that this scene or all the visual effects in that movie were done by ImmersiveX, which is our metaverse company. ですので、次回皆さんがこのメカニックの映画を見る際、例えばこのビルの横を滑り降りるシーンなど、すべてのシーンに私たちのメタバース企業である IMFX のビジュアルエフェクトが使われてきました。So, but now let's move back to our business. So here's an example of the visual effects that ImmersiveX provides for us here at Jim Street to create the first financial district in the metaverse, which is ultimately a virtual world that also contains visuals, of course. では私たちのビジネスの話に戻ります。ここでは私たちの世界初の金融メタバースを実現するために、先ほどの IMFX が私たちのビジュアルエフェクトを担当してくれています。ここでは最終的には、私たちの夢であるバーチャルな世界の構築のため、彼らの力を借りています。So every business partner that joins our metaverse gets their own unique building exclusively designed for them to represent their brand in our metaverse, such that our customers or our community will be able to access these buildings as a means of accessing our business partners' products. 私たちのビジネスに参加してくれるすべてのビジネスパートナーが、それぞれこのようにユニークな建物を与えられます。その建物が彼らの企業を表す、彼らの企業を代表する、ビジョンとして、皆さん、お客さんに対してお客さんが入る際のビジュアルとして、機能しています。And that's a scene that also all our business partners get their buildings put in the metaverse in a VR showcase scene to illustrate what it's going to look like within the virtual world when it's readily placed. そしてこの映像が、例えば私たちのビジネスパートナーの、建物が最終的にどのようなものになるのか、彼らにプレゼントして、このような動画を提供しています。Now, and also also an interesting fact, looking at this example here of the work in office space, all the interior design that we see here is actually looking almost exactly the same as their real office in Switzerland. こちらワークインの例では、会社のロビーの中での建物、椅子の一つ一つまで彼らのスイスの実際にあるオフィスにそっくりに作ってあります。All right, so that's where we're ultimately headed at, and these are our steps towards the metaverse. 今お見せしたのが私たちの最終的なバージョンになります。こちらにあるのが私たちのそれまでの、ステップの過程になります。So already live is our 2D version. So that's the map where you can acquire your virtual land to make it your own, to gain holder or like ownership of our metaverse. すでに開始されているのが一番左側の 2D バージョンになります。ここでは、上から見たマップのようなビジョンから皆さんの所有権を、記録することができます。Right? And moving forward, we have actually planned to come up with what we call 2.5D version, which is basically the bird's eye view. It was meant for the third quarter of this year, but currently discussions are going on to skip this version since we already have the prototype version of our final 3D virtual environment. So the idea is to skip this and move straight ahead to the 3D version to launch it early next year. そして 3D バージョンへの間として 2.5D バージョンが予定されていましたが、このバージョンは今、スキップする方向で、また検討されています。
なぜならばすでに 3D バージョンのプロトタイプが存在しているので、一気にそちらに向けて開発を進めようという話になりそうです。And now, before we get to the virtual land, which is your initial way to participate in our project, just as a reminder of Mr. Kevin O'Leary's quote here about NFTs that will become bigger than Bitcoin because of the ability to record property ownership. And that's also the same thing here. You can become a virtual land owner in our metaverse, the first financial district in the metaverse. バーチャル土地のお話の前に先ほどのケビン・オライリーさんの名言をもう一度、話します、土地の所有権を記録することがとても大事なポイントとなっていました。私たちの世界初の金融メタバースにおいても、そのバーチャル土地の所有権を記録することができます。つまり、ここで購入した土地の所有者に皆さんが実際になることができるということです。All right, and that's what this looks like. So we have a total of 210,000 virtual land parcels available that are currently priced at $116. However, following our parcel price index, the price is soon automatically going to rise from the currently 116 to 144. So now it's still a good chance to get it, at the lower price. このように基本土地区画が全部合わせると21万の基本土地区画を、持っています。それの基本土地区画が一つ一つ現在116ドルあたりで購入することができますが、下にあります自動価格指数により、それはだんだん価格が、上昇していきますので、今現在21万土地区画の 25% が売れた際に、116ドルから144ドルに、価格が上がる予定になります。ということは、今現在皆さんが購入できる最も安い価格になっているので、なるべく安い価格で今のうちに購入することをお勧めします。So, and to remind you that other metaverses a few years ago, they've also started out at $100 before they got to the point, where $1 million deals were made to acquire virtual land. そして、他のメタバース、私たちより先に開始していた、今では何百万ドルもするような、メタバースも最初はこのような100ドルあたりから開始しました。And what's really great about this parcel price index, again, for your understanding, what this does, this is an automated way that's programmed into our smart contracts that every time we reach a certain threshold, such as when 25% of the available land parcels are sold, the price will automatically go up until we reach $300. そしてこの自動価格指数というのは、私たちが予定している21万基本土地区画の、一定の割合が売れた際に自動的に価格が上昇する仕組みになっています。Right? So, and when 100% is reached, so all the available land parcels are sold out, we're going to open our NFT marketplace, allowing you to publicly trade your virtual land. But that's going to happen once we're completely sold out. そして私たちの基本土地価格21万区画がすべて売れた際には NFT マーケットプレイスというものを開くことになります。そこで皆さんの NFT を取引することができるようになります。Also, when we look at this screenshot, we still had just over 3,000 land parcels available before we get to the next level. However, if we look at our actual dashboard here, it's only 2,226 that are currently left before the price goes up to the next of 144. このスクショを取った、このスライドを作った際には、右下にあります。この価格が次の価格144ドルに上昇するまで、3012区画残っているとありますが、今現在実際にブラウザから確認しますと、今では2226区画となっています。
次の価格に上昇するまで、2000区画余り残っています。All right, and now let's move forward to this part, the NFT slots that each land parcel has available. では次の話に移ります。1区画あたりの NFT スロットの話をします。Because we have already implemented the first use case, so you don't just become a virtual landowner and then you will have to wait until we launch the full 3D virtual world for you to be able to do something with it. You can already start utilizing your virtual land immediately today. このように私たちのユースケースの一つとして、皆さんがバーチャル土地を購入すると、私たちの 3D バーチャル世界が完成するまで何もやることがない、というわけではなく、その間にもこのようにやること、使用例がいくつかあります。And that's via the virtual miners. Those are virtual miner NFTs that you can attach to your land parcels that will then start producing rewards for you. Or you could also call this a passive income that's automatically being generated for you as a landowner. そのうちの一つがこのようなバーチャルマイナーの設置です。バーチャルマイナー NFT を購入した土地に設置することで、彼らが報酬を生み出すことができます。これは皆さんにとって自動収入、土地の所有者としての自動収入と見ることができます。And if you haven't seen it yet, I would highly recommend that after this, or maybe over at the next time when you have some time left, go to our YouTube channel to watch last week's webinar recording where we had our lead designer Alberto Mera there as a special guest, and he actually talked about our rewards token and its long-term perspective. このことに関しては、ぜひ YouTube に上がっている先週の私たちのウェビナーをご覧になってください。先週スペシャルゲストとして私たちのリードデザイナーのアルベルトが、このことについて、この価格の、これから未来への推移についてなど詳しくお話ししてくれました。And this slide is just for you again as proof that what we've talked about here, that you're acquiring NFTs and you are becoming, the actual owner of your virtual assets that way. And you can prove it when you look at your own wallet that these miners and land parcels are actually being stored and saved in your wallet, which again records the property ownership for you. これまでの話の証拠として、このページで皆さんが実際にマイナー NFT、土地区画の NFT の所有者であることを証明することができます。ここに実際に所有者であることが記録されています。Just one side note, these slides or the screenshots that we can see here, they were taken before our recent update. So if you are a completely new member, you will always just see one NFT in your wallet or on the blockchain. However, when you connect to our platform, it shows you the exact number of land parcels and miners that are stored within your NFT. ここで一つ、ポイントがあり、このスライドスクショは最近のアップデートの前に取られたものですので、今現在ではこちらにはウォレットにいくつかある、土地区画がウォレットには一つだけ表示され、実際にウェブサイトに接続すると、その全容がご覧になれるようになっています。So this was an update where our developers sought out a way to reduce blockchain transaction fees, because if every land parcel, every miner gets saved or stored as an individual NFT, it sums up to high blockchain transaction fees. And by storing them into one and then delivering that information to our dashboard, we were able to drastically reduce the transaction fees here. これは私たちの最近あったアップデートの一つで、ブロックチェーンの取引量を格段に安くすることができました。私たちのディベロッパーたちが一つ一つ記録するのではなく、一箇所にまとめて記録することで、ブロックチェーンの取引量を格段に安くすることに成功しました。
And now there's one more very interesting topic I want to talk about to you here, which is our buy and burn mechanism. もう一つとても面白いトピックがあり、それをこれからご説明いたします。それが私たちのバイアンドバーンの仕組みになります。So this buy and burn mechanism, again, as a reminder, go to our YouTube channel and watch last week's recording because that's also what Alberto talks about there. This is a mechanism that's also included in our smart contracts to ensure over the long run price stability of our rewards token that you earn here from the virtual miners. このバイアンドバーンについても先週アルベルトが、詳しく説明してくれましたので、また YouTube でご覧になってください。これは我々のスマートコントラクトに、含まれている、内容の一つで、私たちのトークンのこれからの価格の安定化に効果を上げてくれます。So what this table here to the right shows that, for example, 8% from every land sale. So every time someone acquires a virtual land parcel at Jim Street, we take 8% from the purchase amount to automatically buy back the rewards token from the exchange and burn it such that we build a buy pressure. So we create a sort of a demand, and at the same time, we reduce the overall token supply. ここで右側の表にあります通り、売上が起きる際にその 8% をバイアンドバーンに当てることで、その額を使い、トークンを買い戻し、燃やすことで、買い力を高め、供給量を同時に減らすことができます。So I try to keep it short. Hopefully you are still able to absorb some information because we've put together this chart right here to further illustrate the impact of the buy and burn mechanism over the long run to create price stability and growth. 手短にお話しますが、こちらのスライドで私たちのトークン価格の長期的な、安定化、そしてその成長のための、バイアンドバーンのメカニズムをお話ししました。Now, of course, we have to admit that the main driver is that we generate sales, meaning we need to sell virtual land, right, to generate revenue where we take a portion of that generated revenue to feed this buy and burn mechanism. ここでもそのメインの力は、売上にあります。売上の額の一部を使ってバイアンドバーンに当てることで、トークン価格の安定化と成長を促すことができます。So, what this means at the very beginning, of course, we have an inflation. So we issue these token rewards for the virtual miners that people are earning. And at the beginning, there is more inflation, meaning we give out more tokens than there is demand. 最初はインフレがあります。インフレがあるということは、初期段階においては、供給量が、その需要よりも多くなることになります。And even though we have a great part of our community of people who understand the long-term vision, who hold their rewards for the future to sell at higher prices, there are always people who like to sell now at low prices, so they create sell pressure. 私たちのコミュニティには、私たちの長期的なビジョンを理解している方も多いですが、そうではなく、そのように長期的に持ち続けることで、より価格が上昇した際にトークンを売ろうと考えている人もいれば、そうではなく、短期的にまだ価格が安いうちに、売ってしまう方もいます。それにより、売り力が、ある程度存在します。And what you can see here, these green arrows from the bottom, those indicate the demand that's coming from the buy pressure created from the buy and burn mechanism through the generated sales revenue. 緑の矢印が表しているのが、売上によって生まれたバイアンドバーンの力により
現れる需要になります。So buy and burn means buy, create by pressure or demand. Burning means we take those token supply away from the market. They will be gone. They get destroyed. So we reduce the overall supply, which has a deflationary effect. バイアンドバーンというのは、バイ、まずはじめに需要を作ります。買うことで需要を作り、バーン、そこで、トークンを買い、燃やし、存在する量を減らします。そのバイアンドバーンの効果により、デフレ効果が生まれます。So based on calculations that are again based on the current market behavior that we see from our community, we can predict that we will at some point reach a tipping point where the buy and burn mechanism will create more demand or buy pressure than we have sell pressure. And this will automatically happen simply by growing as a community and creating sales. そしてこの市場の動きを、勉強しますと、このバイアンドバーンの力により、そのうちに、売り力を上回る効果が現れます。そうすると、このようにトークン価格が上昇していくことにつながります。And one more thing that we need to talk about before I move on to the last section of this presentation. では、プレゼンの最後のスライドに移ります。That's right here, our info center, which is the documentation. And here you can also read about the buy and burn mechanism, for example. 最後のスライドに移る前に、こちらは私たちのインフォセンターというものがあります。ここからバイアンドバーンのメカニズムなど、詳細を知ることができます。What I want to show you though is the GymNet utility. So GymNet, that's the rewards token, which you earn here from the virtual miners. And you can see in this section of our documentation that there will be many use cases in the future that are yet to come. So demand will come, that's for sure. 特にこちら、ジムネットユーティリティというところから私たちの現在、そしてこれから増え続ける使用例について、最新の情報を得ることもできます。私たちがこれから使用例をどんどん増やすことが、予定されています。それらをここから見ることができます。そのようにして需要をどんどん増やすことができます。All right, but now let's move forward since you've heard me talk about generating sales and talk about our affiliate program, which would allow you to participate in our growth to earn a commission by generating sales with your team partners. ここで売上ということで、私たちのアフィリエイトプログラムについてご紹介します。アフィリエイトプログラムを通して私たちの成長に皆さんも参加し、稼ぎを得ることができます。So you can help us generate revenue and thus earn a nice affiliate income for yourself. This could be a side, a side project for yourself. Sorry. Sometimes I'm longing for words and they just don't pop up. It could be like a side project for you, or you can also do this as a full-time business. We have some people doing a full-time affiliate business together with us here at Gym Street, earning a nice monthly income that way. このようにして私たちの売り上げを伸ばすことに貢献し、皆さんも、そこからコミッションを得ることができる、そのようなシステムになっています。これは皆さんも副業として行うこともできますし、メインのフルタイムの仕事として行うこともできます。So it would be too much to go into all the details regarding the affiliate system and how it works exactly. So if this is something that you might be interested in, we recommend or invite you to talk to the person who brought you into this webinar today to explain to you how you can also get started as an affiliate partner to start earning commissions.
ここでこのアフィリエイトシステムのすべてについてお話しすると長くなってしまうので、このことについてもう少し知りたいなという方は、本日このウェビナーに紹介してくれた方に詳細を聞いてください。What we want to go into now is our main product that we have recently relaunched, our super bundles, and they have been like readjusted such that we have altered the constellation, meaning that there's now more land parcels and less miners than it was previously the case included in these super bundles. But we have also added additional new larger super bundles for those of you who would really who are really serious about getting started as a virtual landowner here at Jim Street. ここで私たちの新しくなったスーパーセットの新構成についてお話します。スーパーセットの新しい構成により、基本土地区画の数が増え、マイナーの数が減りました。それに加えて、今までになかったより大きなスーパーセットというものも加わりました。So right here, this is an overview of the newly launched super bundles. You can see the included land parcels, virtual miners, and also upgrades that come with it. This is the value that's included, and right here, the price that you get them for. そしてこちらがアップグレードなどの、スーパーセットに対するアップグレードなどの表になります。バンドル価格というのがセット価格、その価格になります。その左にあるドル価値というのが、通常一つ一つ購入した際の価値になります。So besides, if you want to become a virtual landowner here at Jim Street, the super bundle, it's definitely the best way to get started because you get, the most out of it. So that's where you get the most benefits from. If you compare the largest one, it's more than 50% off compared to the actual value that you get here. ですので、私たちのこのジムストリートに参加したいと考えている新しい方は、スーパーセットを購入して参加することをお勧めします。スーパーセットを購入することが最も費用対効果が大きくなります。さらに最も大きな、スーパーセットを購入する際には、その場合には 50% 以上の割引率となります。And then the naming R6, R10, R15, and so on, that's coming from the fact that if you purchase one of these super bundles within the first 6 days after you've registered as a new user, you will immediately unlock these respective levels in our affiliate system. R6、R10、R15 などという名前になっていますが、この名前の由来は、皆さんが新規参加者として登録後6日以内にこれらのセットを購入すると、自動的に新しいユーザーとして、レベル6、レベル10、レベル15というランクを受けることができます。And the newly added super bundles ML, XL, and XXL, the big ones, if you purchase one of these, you will additionally skip the partner qualification requirement to reach these leadership incentives. そしてさらに新しく加わった、より大きなスーパーセットを購入すると、購入することで、パートナーの必要という条件も達成することなく、リーダーインセンティブを受けることができるようになります。So I really need to get to an end here now. We're already exceeding our the 1 hour that I'm usually aiming at. There's just one more thing I need to show you here. そろそろ時間ですが、毎週1時間を目安に考えてみますが、少し長くなってしまいました。最後のお話になります。Which is this right here. Now, wait a second. Let me do it like this, such that we can see both next to each other. So the R22 double XL that has 2,500 land parcels included is actually priced at $250,000. Now, you may, of course, ask yourself the question when you look at it in our dashboard, why do we see a higher price here than we put on our slide here? ダッシュボードでご覧になる
R22 スーパーセット RXXL の価格は25万3252ドルになります。ですが、私たちがスライドでお見せした価格は25万ドルとなっています。その価格が若干違うのですが、なぜ違うのでしょうか。And that's because of the sentence that we have down here about the parcel price index. そのことが下にあります。バンドル、セット価格は、価格指数に基づき変動しますということにつながっています。See that there is 2,500 land parcels included here at the current value of $116. この基本土地価格の価格が今現在116ドルになっています。However, there is only 2,226 parcels left before we reach the 25%, which will move the price up to 144. And since this is less than the included amount of 2,500 right here, that's why the price is actually slightly higher, because some of these land parcels are already priced at 144. 2500の土地価格が含まれていますが、今のところ116ドルで残っている土地価格の数が2226価格しかありません。ということは、274区画が144ドルの価格帯に、入るということになります。Now, we can only recommend, if you're thinking about, joining our project, becoming a virtual landowner, to invest in yourself, into your future, that now is still a great chance, because as you can see, many people have already taken the chance, for the $100 and $116. We're soon going to reach the next threshold where it's going to go up to 144. So now is still a great chance to secure your virtual land at the best possible price. この私たちのプロジェクトに参加したいと考えている方、自分の未来に投資したいと考えている方は今がチャンスになります。すでに100ドル、116ドルの間にたくさんの方がこのように投資してきました。もうすぐ144ドルになってしまいますので、皆さんが投資するには今がこれから先最も安い価格に購入するチャンスになります。All right, guys, but now I really need to rush it. So one more thing, and then we're done with it, is I wanted to, first of all, mention that the April competition has been exceeded until the end of May, so you can still earn 10% extra commission on your first line revenue. では最後の最後にもう1点だけ。4月のコンテストが5月まで、長く、延長されました。コミッションの 10% の追加、より高いキャッシュボーナスを受けることができます。Plus, you get higher cash bonuses when you reach some of the leadership incentives. リーダーシップインセンティブを達成することで、より高いキャッシュボーナスを受けることができます。So what does it? I'm not logged into the partner area, so let's skip that and move forward to the next one. About this competition that's also still going on in May and June. And remember, we talked about you coming to our offices. Well, here's your chance. 次のコンテストに移ります。こちらも5月、6月続いています。先ほど、言いました、私たちのイエレバン、ドバイのオフィスに、来ませんかという話につながっています。So you will also find this post in our Telegram group. So such that you can always come back there and read the exact details. Just so you know, in May and June, you have 2 chances to, first of all, you can win the R10 Super Bundle, and secondly, you can win a trip to our offices in both Dubai and Yerevan. こちらの投稿も Telegram グループで探すことが可能です。まずはじめに R10 のスーパーセットが当たります。そして、さらにドバイとエレバンのオフィスへの旅行も手に入るかもしれません。Now, to win the R10 Super Bundle, all you would have to do is either
generate $20,000 in first line turnover yourself, meaning you directly sign up new partners, or you generate $100,000 team revenue within your entire team structure, according to our 50% rule. R10 のスーパーセットを受け取るには、5月31日までに2万ドルの直接ファーストラインの売上、または10万ドルのチーム全体の売上を生成することで、R10 のスーパーセットを無料で受け取ることができます。こちらでも 50% ルールが適用されます。So this is valid until the end of May, and then until the end of June, you still have the chance to generate a total of $200,000 in team turnover. And if you can reach this goal, we will invite you on a trip to our offices in Dubai and Yerevan. そして6月30日までに20万ドルの累積チーム売上高を生み出すことで、ドバイとイエレバンのオフィスへの旅行に招待されます。So if that's what you would love to do, I think for someone who is somewhat active as an affiliate partner, it shouldn't be too hard to reach this goal until the end of June. It's almost 2 months ahead where you can generate that accumulative team turnover, and then we're happy to meet you there in person. アクティブに活動しているアフィリエイトのパートナーであれば、それほど難しくはないターゲットだと思います。このターゲット、累積チーム売上を生み出すことで、ドバイとイエレバンで私たちに会いましょう。And then finally, and then we're done. So thank you so much for your patience making it this far until the very end of today's live webinar. Just to remind you of our link tree where you can find all our social media channels combined in one place. And of course, we highly recommend and thank you for following us all across the place. ここまで私たちのウェビナー最後までご覧になっていただきありがとうございます。最後に私たちの SNS をフォローしてください。もうフォローしてくれている方、感謝します。こちら私たちの、リンクツリーから各種 SNS につながることができます。All right, but now let's end the official part. Thank you so much for joining. Make sure to come back again next week. And if every one of you brings just one person, we're already twice as many participants as today. And again, everyone has the chance to win a free land parcel in the Jim Street Metaverse. 本日の公式なパートはここまでとなります。録画を終了します。また来週お会いしましょう。そして、来週、皆さん一人一人がもう一人だけ友達を紹介することができたら、来週は2倍の参加者が募れると思います。そうすることでまた当選者も増やすことができます。